Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama semuanya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin qala al-muallifu al-imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi al-Syafi'i al-Ash'ari في كتابه رياض الصالحين رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. Panjang hadisnya ya. Hadis yang ke-9. Wa an abi Muhammadin Abdullah ibni Amr ibni As radhiyallahu ta'ala anhuma qala ukhbira an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anni aqulu wallahi la asumanna an-nahara wa la aqumanna al-laila ma 'ishtu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antalladhi taqulu dzalika faqultu lahu qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah qala fa innaka la tastati'u dhalika fasum wa aftir wa nam wa gum wa sum minasyahri thalathata ayyamin fa innal hasanata bi'ashri amsalha wa dhalika mislu siyamid dahri qultu inni utiqu afdala min dhalika qala fasum yawman wa aftir yawmaini qultu fa inni utiqu afdala min dhalika qala fasum yawman wa aftir yawman fadzalika siyamu Dawud alaihi salam wa huwa a'dalus siyami wa fi riwayatin huwa afdalus siyami faqultu fa inni utiqu afdala min dhalika faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la afdala min dhalika qala wala an akuna qabiltu as-salasata ayyama allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min ahli wa mali wa fi riwayatin alam ukhbara annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-laila qultu bala ya Rasulullah qala
فلا تفعل صم صم وأفطر وأفطر ونم ونم وقم وقم فإن لجسدك عليك حقا وإن لعينك عليك حقا وإن لزوجك عليك حقا وإن لزورك عليك حقا وإن بحسبك أن تصوم في كل شهر 3 أيام فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها فإذا ذلك صيام الدهر فشددت فشدد علي قلت يا رسول الله إني أجد قوة قال صم صيام نبي الله داود ولا تزد عليه قلت وما كان صيام داود قال نصف الدهر فكان عبد الله يقول بعدما كبر يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي رواية ألم أخبر أنك تصوم الدهر وتقرأ القرآن كل ليلة فقلت بلى يا رسول الله ولم أرد بذلك إلا الخير قال فصم صوم نبي الله داود فإنه كان أعبد الناس وقرأ القرآن في كل شهر قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك قال فقرأه في كل 20 قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك قال فقرأه في كل 10 قلت يا نبي الله إني أطيق أفضل من ذلك قال فقرأه في 7 ولا تزد على ذلك فشددت فشدد علي وقال لي النبي صلى الله عليه وسلم إنك لا تدري لعلك يطول بك عمر قال فسرت إلى الذي قال لي النبي صلى الله عليه وسلم فلما كبرت وددت أني كنت قبلت رخصة نبي الله صلى الله عليه وسلم وفي رواية وإن لولدك عليك حقا وفي رواية لا صام من صام الأبد قاله 3 وفي رواية أحب الصيام إلى الله تعالى صيام داود وأحب الصلاة إلى الله تعالى صلاة داود كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه وكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى وفي رواية قال
ankahani abi imra'atan data hasabin wa kana yata'ahadu kannatahu ay imra'ata waladihi wa yas'aluha an ba'diha fataqulu lahu ni'mar rajulu min rajulin lam yatallana firasha wa lam yaftish lana kanafan mundu atainahu falamma qala dhalika alaihi dzakara dhalika lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam falamma alqani bihi falaqituhu ba'du faqala kaifa tasumu qultu kulla yawmin qala wa kaifa takhtatimu qultu kulla lailatin wa dzakara nahwa ma sabaqa wa kana yaqra'u ala ba'di ahlihi as-sab'a alladhi yaqra'uhu ya'riduhu minan nahari liyakuna akhaffa alayhi bil laili wa idza arada ay yataqawwa aftara ayyaman ahsa wa sama mithlahunna karahiyatan ay yutraka syai'an faraqa alaihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kullu hadhihi ar-riwayati sahihatun mu'dhamuha fi sahihaini wa qalilun minha fi ahadihima. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin As. Ini kisahnya ya. Dari Abu Muhammad. Abu Muhammad itu kunyahnya. Siapa namanya? Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhuma. Berkata dia. Nah, jadi Abdullah bin Amr bin As. Abdullah anaknya Amr, kainya As. Abdullah dengan Amr ini dua-duanya sahabat. Makanya disebut radhiyallahu taala anhuma, ya. Anhuma domir musanna, domir dua orang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberitahu tentang apa yang saya ucapkan, di mana saya mengucapkan demi Allah selama hidup saya akan selalu berpuasa pada siang hari dan bangun sepanjang malam untuk mengerjakan salat-salat sunnah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, kamukah yang mengucapkan ucapan-ucapan seperti itu? Kemudian saya mengatakan, benar, saya telah mengucapkan ucapan-ucapan itu. Wahai Rasulullah. Beliau bersabda, sesungguhnya kamu tidak akan mampu untuk berbuat seperti itu. Maka berpuasa dan berbukalah, tidur dan bangunlah untuk salat, serta berpuasalah 3 hari setiap bulan. Karena sesungguhnya kebaikan itu pahalanya dilipatkan 10 kali. Jadi kalau setiap bulan kamu 3 hari, maka itu sudah seperti puasa sepanjang
masa. Saya berkata, sesungguhnya saya mampu untuk puasa melebihi 3 hari setiap bulannya. Beliau menjawab, puasalah 1 hari dan berbukalah 2 hari. Saya berkata, saya mampu untuk berpuasa lebih daripada itu. Beliau menjawab, puasalah 1 hari dan berbukalah 1 hari. Itulah cara puasanya Nabi Allah Daud alaihi salatu wassalam. Dan itulah puasa yang paling utama. Dalam riwayat yang lain dikatakan, tidak itu adalah cara puasa yang paling utama. Saya berkata lagi, sesungguhnya saya mampu untuk berpuasa lebih utama lagi. Beliau bersabda, sesungguhnya tidak ada cara puasa yang lebih utama dari cara puasanya Nabi Daud. Kemudian Abu Muhammad berkata, seandainya saya dulu menerima anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu puasa 3 hari setiap bulan, maka itu lebih saya sukai daripada keluarga dan harta kekayaan. Dalam riwayat yang lain dikatakan, saya mendengar bahwa kamu puasa sepanjang siang hari dan bangun untuk selalu salat malam. Saya menjawab, benar wahai Rasulullah. Beliau bersabda, janganlah berbuat seperti itu. Berpuasalah dan berbukalah, tidurlah dan bangunlah untuk salat. Karena sesungguhnya bagi tubuhmu ada hak, bagi kedua matamu ada hak, bagi istrimu ada hak, dan bagi tamu juga ada hak. Cukuplah kamu berpuasa 3 hari setiap bulannya, karena sesungguhnya setiap kebaikan itu diberi pahala 10 kali lipat. Dan kalau kamu berpuasa 3 hari setiap bulannya, maka berarti kamu berpuasa sepanjang masa. Saya merasa sangat kuat dan meminta diberi tambahan. Kemudian saya berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya saya merasa masih kuat. Beliau menjawab, berpuasalah kamu seperti cara puasanya Nabiullah Daud, dan janganlah melebihinya. Saya berkata, bagaimana cara puasa Nabi Daud itu? Beliau menjawab, setengah masa. Kemudian setelah Abdullah tua, dia berkata, aduh, saya sekarang merasa berat. Kenapa saya dulu tidak menerima keringanan yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain dikatakan, saya mendengar bahwa kamu berpuasa sepanjang masa dan selalu membaca Al-Quran sepanjang malam. Benarkah hal itu? Saya menjawab, benar wahai Rasulullah. Dan saya berbuat seperti itu, yang kuharapkan tiada lain adalah kebaikan. Beliau bersabda, puasalah kamu seperti cara puasanya
Nabi Daud. Karena sesungguhnya Nabi Daud adalah orang yang paling rajin beribadah di antara semua manusia. Dan khatamkanlah Al-Quran itu setiap sebulan sekali. Saya berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku mampu untuk berbuat lebih dari itu. Beliau bersabda, khatamkanlah Al-Quran itu setiap 20 hari sekali. Saya berkata, wahai Nabiullah, sesungguhnya saya mampu untuk berbuat lebih daripada itu. Beliau bersabda, khatamkanlah Al-Quran setiap 10 hari sekali. Saya berkata, wahai Nabiullah, sesungguhnya saya mampu untuk berbuat lebih dari itu. Beliau bersabda, khatamkanlah Al-Quran itu setiap minggu sekali, dan janganlah kamu berbuat lebih dari itu. Saya merasa sangat kuat dan minta diberi tambahan. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, sesungguhnya kamu tidak tahu, mungkin saja kamu nanti panjang umur. Abdullah berkata, maka benarlah apa yang pernah disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepadaku. Dan ketika sudah tua, aku merasa sayang. Kenapa dulu tidak menerima keringanan yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain dikatakan, sesungguhnya bagi anakmu itu ada haknya yang harus kamu berikan. Dalam riwayat yang lain dikatakan, tiada puasa bagi orang yang berpuasa sepanjang masa. Beliau mengulanginya sebanyak 3 kali. Dalam riwayat yang lain dikatakan, puasa yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah cara puasanya Nabi Daud, dan salat yang paling disukai oleh Allah taala adalah cara salatnya Nabi Daud, di mana beliau tidur sampai tengah malam dan bangun sepertiganya, serta tidur lagi pada 1/6 yang terakhir. Dan beliau berpuasa sehari serta berbuka sehari. Lagi pula beliau tidak pernah lari sewaktu bertemu dengan musuh. Dalam riwayat yang lain dikatakan, Abdullah berkata, ayahku mengawinkan aku dengan seorang perempuan yang terpandang. Ayah selalu menjenguk dan menanyakan kepada istriku tentang keadaan suaminya. Kemudian istriku menjawab, suamiku adalah sebaik-baik orang, hanya saja dia tidak pernah lama tidur bersama dan juga tidak begitu memperhatikan keadaan istrinya semenjak saya datang ke sini. Setelah keadaan yang demikian itu berjalan lama, kemudian ayah memberitahukannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau bersabda, hadapkanlah dia kepadaku. Aku lantas menghadap beliau, dan beliau bertanya, bagaimana cara kamu berpuasa? Aku menjawab, setiap hari. Beliau bertanya, bagaimana cara kamu menghatamkan Al-Quran? Aku menjawab, setiap malam.
Kemudian Abdullah melanjutkan hadis seperti yang tersebut di atas. Abdullah membiasakan membaca Al-Quran bersama-sama keluarganya dan mengkhatamkannya dalam 7 hari agar lebih ringan pada malam harinya. Ia membaca sebagian di siang harinya. Kalau badannya ingin lebih kuat, maka ia berbuka pada hari tertentu dan puasa pada hari yang sama, karena tidak ingin meninggalkan sesuatu yang telah ditentukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua riwayat hadis tersebut di atas terdapat dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Waduh, panjang ya. Intinya gini ceritanya. Abdullah bin Amr bin As, yakni si Abdullah ini riwayatnya panjang ya. Nah, bapaknya itu namanya Ammar. Ammar sahabat, Abdullah juga sahabat. Abdullah anak, Ammar bapak. Jadi Ammar ini, Amr bin As punya anak bernama Abdullah. Sudah ganal si Abdullah ini, abahnya mengawinkan si Abdullah ini dengan perempuan terhormat. Arti terhormat itu perempuannya cantik, orangnya baik. Pokoknya kata orang Arab Saudi, miyah bimiyah, miyah miyah, artinya 100% sempurna. Setelah menikah, apa yang terjadi? Si Abdullah ini setiap malam sholat sampai subuh, khatam satu Al-Quran, membaca Al-Quran dalam sholat. Bini nang bungas tadi, ya setemat aja diguringi batu sudah. Nah begitu. Setiap hari puasa, setiap malam sholat, gak pernah tidur. Lalu bapaknya, siapa bapaknya Abdullah? Ammar. Ammar datang ke rumahnya Abdullah, tapi tidak bertanya sama Abdullahnya, tanya dengan istrinya. Mantu bahasa kitanya, gimana laki kamu, aman aja kah? Kata istrinya si Abdullah, anu bahai, pokoknya laki ulun tuh baik benar, soleh benar. Saking solehnya tidur lawan aku cuma setumat. Paling 10 menit goreng, ibarat kata imbah itu salat sudah sampai subuh. Tiap hari puasa seperti itu. Tiap hari puasa, tiap malam beribadah. Jadi ulun ini malah saya berdandan. Oh, begitu kah? Jar siapa nih? Jar si Ammar. Lalu Ammar ini, Ammar bin As melaporkan itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datanglah, kata Rasulullah, panggil anak ikam wahai Ammar. Siapa anaknya tadi? Abdul. Panggil ke sini, aku bertakun dulu, bujurkan dia cerita itu. Datanglah Abdullah, hai Abdullah, kata Rasulullah, bujurkah engkau berkata demikian? Kamu akan berpuasa setiap hari, salat setiap malam, menghatamkan Al-Quran di setiap malam. Bujurkah dah? Bujur ya Rasulullah. Kenapa engkau melakukan itu? Apa kata Abdullah? Aku melakukan itu ya Allah karena aku suka. Ya suka. Ini adalah kebaikan yang aku lakukan. Apa jar Nabi? Nabi menasihati nih, hei Abdullah, bini ikam ada haknya. Bini ikam itu bungas. Bini ikam bungas. Bini ikam ada haknya. Artinya bini itu perlu juga dimanja. Jangan lawan Allah Ta'ala saja. Bini ada haknya. Matamu juga ada haknya. Ini mata ini guring, waktunya guring, jangan kada guring. Apalagi semuanya punya hak. Tamu juga ada hak, semuanya ada hak. Jangan mentang-mentang beribadah meninggalkan kewajiban tadi. Lalu kata Nabi, begini Abdullah, aku beri nasihat kepadamu. Kita perjanjian nih. Ini abahmu mengadu nih, bini ikam mengadu juga. Nah, kita bikin perjanjian. Ikam menghatamkan Al-Quran sebulan sekali. Apa dia bilang? Ya Rasulullah, aku mampu lebih daripada itu.
Kata Rasulullah, kalau engkau mampu 20 hari sekali khatam. Apa kata dia? Mampu ya Allah, ya Rasulullah, aku mampu daripada itu. Kalau begitu 10 hari sekali. Mampu ya Rasulullah, kalau begitu seminggu sekali. Jangan kurang dari seminggu sekali. Artinya mesti khatam seminggu sekali. Nggak bisa lagi bertambah ke Rasul. Nggak bisa. Itu sudah perjanjian kita. Baik. Nah kata Rasul, salat malam. Ya Rasul, salat malam. Salat seperti Nabi Daud. Itu paling afdal kata Rasulullah. Jangan ikam salat melulu. Bini kada digawil-gawil. Kasihan bini. Berapa salatnya Rasulullah? Kata Rasulullah, tidur di awal malam, sepertiga malam bangun, kemudian guring lagi, kemudian bangun untuk salat subuh. Itu adalah salatnya Nabi Daud. Oh ya, enggak apa-apa ya Rasulullah. Perjanjian sudah nih. Kemudian lagi puasa. Kamu puasa berapa lama? Setiap hari puasa ya Rasulullah. Setiap hari puasa? Iya. Kalau begitu kata Rasulullah, sebulan 3 hari puasa. Aku mampu ya Rasul lebih daripada itu. Kalau begitu seminggu 7 hari. Kalau aku masih mampu ya Rasul, tambahi lagi. Artinya aku masih bisa mampu lebih daripada itu. 10 hari. Kada ya Rasul, aku mampu lagi. Sudah gini kata Rasul. Puasa yang paling baik puasa Nabi Daud. Sehari puasa, sehari buka. Aku mampu ya Rasul lebih daripada itu. Kata Rasul, kita bikin perjanjian seperti ini. Karena aku mengetahui ya Rasul, ikam ini akan berumur panjang. Berumur panjang. Masih muda, oke lah, kuat ibadah. Kalau Tuhan nanti gimana? Tahan kada salat sampai subuh? Tahan gak puasa setiap hari? Mesin sudah Tuhan nanti kada kuat lagi berjalan. Ya sudah, perjanjian lawan Rasulullah. Nah ternyata apa yang disampaikan Rasulullah ini benar. Abdullah bin Amr bin As ini panjang umur. Umurnya panjang, sudah tua, hanya jar orang Banjar merista diri. Aduh, kenapa aku dulu kada ambil perjanjian lawan Nabi sebulan 3 hari puasa. Ya, sebulan 3 hari puasa, sebulan sekali khatam Quran. Jakanya itu aku nama ambil lawan Rasulullah perjanjian itu, mungkin aku lebih gampang di masa tua aku. Tapi karena sudah berjanjian kada mau. Nah, yang paling tadi itu puasa Nabi Daud, sehari puasa, sehari kada, sehari puasa, sehari kada. Terkadang Abdullah bin Amr bin As ini ya ibarat kata garing lah, buyul lah. Nah, hari ini waktunya puasa kada puasa. Tapi akhirnya diqadha di hari berikutnya. Karena perjanjian lawan Nabi apa ya? Sehari puasa, sehari buka. Jar Nabi satu kebaikan dibalas 10. Kalau kita nak puasa sebulan 3 hari, 3 hari puasa, satunya dibalas berapa? 10, berarti 10 hari puasa. Kalau 3 hari 30 hari puasa. Sebulan berarti lah. Kalau setiap bulan 3 hari berarti puasanya setahun. Tapi Abdullah bin Amr bin As merasa kuat. Nah sudah tua, hanya merista diri. Jakanya aku kemarin mengambil perjanjian lawan Nabi yang ringan, mungkin aku tuha ini kada tapi susah. Nah, jadi bagus saja puasa. Kamu puasa nggak? Nabi Daud masih puasa? Nggak lagi. Ini kayak puasa Nabi Daud kayak pamannya. Sekarang kada lagi kuyuhan jadi. Ala kulli hal ya. Cukup dulu, insyaallah nanti kita sambung lagi di akhir kesempatan, di waktu yang lain maksudnya ya, insyaallah. Kemudian insyaallah kami pribadi akan berangkat umrah insyaallah di 25 November insyaallah ya, kalau tidak ada halangan di akhir bulan November ini 2024. Siapa tahu ada yang kepingin berangkat umrah, kami buka pendaftaran, masih dibuka dengan harga 28 juta. Penutupan 28 juta di tanggal 20 Oktober. Hari Minggu ini penutupan. Kalau lewat daripada itu maka harganya menaik lagi. Kalau ada yang mendaftar sekarang maka kita buka harga 28 juta. Terakhir tanggal 20 Oktober. Lewat daripada itu harga umrah menaik lagi. Kiranya cukup sekian, yang baik dari Allah, yang buruk dari pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaihi wa akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.